Porlan long li ki chopang lima puthak CBI inquiry bek nang ji pusi ka che songpong. Inglong ahabar ki do araratum ki sung ka che ponja phana ki sung non puanta jokonelang. Ex-Minister Kalitang Dhoniram Rongpi chiki moment pen thengpia rongke epon. Kechengsi Inter Club Men's Football Championship angdung kitia jamek kepaman pon. Pramsi notice kar life kilang arado anpan kardom pajiriklo. Nili berta than bang phi sami merlin indika tharpi. Tadi peni prime jam bertang ton pen arjuponik tha. Inglong ahabar ki do araratum ki sung ka che ponja phana ki sung non puanta jokonelang. Lakain ko rapon nilebe misi konstituensi ka parlo borpong tarapong inglong ke do araratum pinyarian ta kiso se ka chalang dam je phan kai ke ta kai pho phan pen ka cheban nanga tomo ke ningkan par et anta junonesi tomo kang thema sonsi nang mandetlo lasonsi rengmir bepi lapen hom serate rangpi banghini keso dada bangaphan che kai pho phan pen si keban keso dad banghini to borponga ronga methang a donora ahem ka chi juidam pen men amat keso cholong dam lok jok kisung thektik lo men keso dada hut se ka chalanga dim hospital ave sub center ave tower ave gari da mune ambulance service ave jok keso hectic aporanta kai pho phan pen si jinit ke bana sonsi murit ke rang et arpuma phan jaban inang poklo pusi birta longdun laso phan na kinali tum lang pang thek pamitha kijui ke lang ecotourism tum kijui ke lang atum si tolong pen phan pen borpunga nat pen nangkili petaroy phong lang so roy kijui ke wangma mate keso kisunga che wanma lang pamekha non puarnian ta inglong havar ke dam ke bangabar sai ka bia jok keso kiun e tum jasimet katora chitong nanglo lanon che ka phan pen ke ban la ke bang hinya tum keso det pen thoi mate ame thanga hem ka che bang jia phan si che ka phan pen ke ban nanglo lasona kisung komentuan ilikar biang long atokan no ke do tum chitong nang bom jilang mapusi kisung ke phove ka tumpen ame kri bu propensi ning ripon Chokiola pen Nilson Rongpa report Nordis Krabi Live tam tenona don thua berta arjoik tha Ex-Minister Kalitang Dhoniram Rongpi chiki moment pen thengpia rongke epon. Mijang Karbiang long Rongkang constituency ka parlo Hongkram pathua klamalong pini pria cheklo ni phai fleet helangarni ex-minister Kalitang Dhoniram Rongpi chiki moment pen thengpia rongke eke somajai me kedengpon. Kalitang Dhoniram Rongpia bari minister kai ke kereng erason padover nang pojok aningkan wangta Hongkram Sports Association atompen kaprek asai klempon si chiki modon bom wang bom si pining phong inkoira pli ke chokaning kana bang lethot sidame Hongkram High School pathua klamalong thengpia rong epon si ka chiki modon asai dengpon lo lapen none prang ke bang janing kanan sidame Hongkram Sports Association atompen kaprek asai klemdun pen si chiki modon verji puta Hongkram Sports Association mai Borsing Tiron pen nang thandun bangso jai mekalong Hongkram Sports Association maipu Borsing Tiron dun maipu Borbi Ronghang lapen Hongkram risoi jagatum cherap cheto dun si jaimek mission pen pachun pon nasi inilah bangso high school patu aklamalo nilitung kacetong nang ok alam the lapuhan lo je elitum karbianglong along ex minister Dhoniram Rongpi kacewayarni ni telang territory ani lo nasi nilitung Hongkram Sport Association pen thengpia rong e pensi nilitum alang phan chikimo ponno chikimo pado ponno ningkan kora flick ke pleng lo ningkan kora flick tan tala pusana tak pini sonak thake deng ajai mek son muke vanjilang litum deng pon lang ma mo ke bangia lang ta nilitum deng pon ala lapen ke dam tang podang litum lapusona sai deng pon bom ma deng pon bo nilitum Hongkram Sports Association pen nala Hongkram
high school pathak namlong anco Nijang Karbi Anglong votat lang so Hong Krampen Longki Rongpi report Nordisk Karbi Live. Tang tenuna don thua berta arjoik tha. Forlin along legi chopang lima puthak CBI inquiry wek nang ji pusi kache songpong. Pini pre clear ni difu ru samson sing ing tiar mir biria long nagarik suraksha manch mate thiek pen NSM mate RTI claim bang phu mahajon krola pedari sang hotum pen krong pli forlan along lia long ki chopang lema puthak CBI inquiry wek nang ji pusi ning jepon Bangso Sundon NSM amai phumate RTI activist Mahajon Kropen lamthe kaning jepon ke Karbiang long Arlo NH incorastor cap along longle hemphu vek mate hakuko pen ke do bari matum vek ke longle detlo Bangso ke pangli malong tarun rong pisita penangan amendo lapen amor sing tiso lapen asar piamen labang hini pen long crepo long cre truck bak doji pu Mahajon Kropen ning jepon Jong sila nili ke jong pona tumamen avidet polotang te nili pan sita me nangkok dongra nevanon pusi lamchak chichakpon lasi bangso puthak sai jokje Assam governor pan panongsi kidoi pak pini Karbiang long DCRI deng pipa jerdamji puta RTI activist Mahajon Kropen pherangkia thengno nang pachinidun Ladak nagorik suraksha monsa hinpen sit in protest against la jitu tangka mahakiron National Highway 29 long kiron ki chokchi la so puthak sinilitum ki dui la sila daga bangke nilitum Assam lo governor alang liphan kapanong ben sinilitum memorandum isi thiglo la so memorandum bangke DC ake hai ti alang li pensi nilitum haladak pat jiriko la si governor han palepo alutal hailo la si lalo la pendak alam the bangke la puhelo je non jitu towar kapat hebom National Highway 29 long krong plia towar haladak ke chok che nilitum ke thekdam long ala phelo haladak ke do barim hakok ko pen pusar pisar pen ke do barim atuma phan along lelong non dadak la jitu National Highway 29 along jitu krong pli ka pe thelong men atum ke lar la pusinil tum puntung je ke do barim tum itum inglong aso khai tum ke potta chukuri tong theke athe tangka mahaka dure pirthel ha ki sundu tasi patta ka chikuri redim tatum government atum madala kachari tum a power bang misuse kuri tenzing rongpi alang li kala alang lilo tasi alang litum power misuse kuri mat kawe diman ta alang litum mondolamen thab lablo tapin adonara pamene thab lablo tasi lalo tapin dak ni litungi puji bangke ala dak la so ahir jume ke longke Karbiang long Thomas Council IEM omor sing tiso tasi dak ang thekela phelo omor tiso alang li methang amen alang li methang amen tapin nang do lapen asar piamen karlitang sar piamen talang lido lo bang hini pen la package 5 talong desi long clip hot rock bak doji lasi alang li la solong le ko bantu si kenam lo athela dak amuni tu kachinia bang ave kajok ntipi amen ke kachinia bang ave hakko ben si kenam pulote kachini neji alam ke la ke ave pinlo lasi haladak rada phan la son bidi son kreni klem pen la solong le alang tum cerai lo lasi patta ke dodim tame la mondol tu bang belek abidi kang klem pen amen je thab dun tholo amen ka chelar edim ke tapen kin anadim ke alang le to amen je thab lablo bikhe kola turun rongpi apen la solo gat ka cherap tun amondol du ulang la si ni le tum je semet pet pen ki puji bangke la so to war lo ke claim ke chokchi abangke inquiry nei CBI inquiry nang po ED inquiry nang po ED ke inquiry nei bangke la hai turun rongpi tu malong a passbook check lab nang po a don arab a passbook la hem isiap sop passbook check lab nang ED pen alo te dak klar dak po la pen ladak Karbiang Thomas Council pen nangli toleram ake hai CM ake hai nangli hai pulo te dak council pen inquiry binoy nili da dudun po reporter da dudun po ha package 2 pen dak 7 an langdam nang ke chok che isi tawe pulo te nili phana dak nang koktan dak ma a police pora ha dak tor pen manang koktan noi la si package 2 pen 7 an hai pulo te inquiry committee binoy nili tum dudun po dak la klar dak klampo la si lalo la si laan dak inglong asu Karbiang khai pan kilu kelom pu keng set kilu kelom takali keng set popot la so kachong thuyamat ali gachuen la so IEM omor sing tiso la bangke chok chelo la sila longle pelang ar pen ke alang lipan eng thanang pusi nilitum chuta ninge lo pinita ka kaning jelo la si la om jitu packet 6 pen 5 along milai pet pen turun rong pike long pli kep hokep bak so se upload along li cherai lablo
nasi lahai ke inquiry vek nang ji pusi nilitum pini lagi tu nasi kopi posi omosing tisopan laso arpu pen ke hek nei je non wang bob non wang bob national highway 627 lagi tulen amsoi get to di mahasau laso long ta alang litum ladak aling hangling ke klaim ji phansi latung ka bor ipo la sila sopang ing thir adje phansi alang li sor pen terek nang po la pen la turunong pi mondol phan la bangage suspension nang po lagi la inquiry jujetik ke la si la so phansi nil tum pinika dabilo la si governor phanta la so pu thake nang li kham khe du nai pusi nil tum la memorandum pini ki pi pusi nil tum la so ka protest a program bangke asai bangke ke deng ponang kok la pen la puson kali pini nil tum armung do edet masih daan kang tolu kali ar mungkin letum apor lote ko an makin nangil an letum cingrum ji lapen konat an makin dam nai bangke la so akang sai long letik kan letum bangke ing ton tilu lake rat phanta cecang lo masih karbeng lo rat phanta letum ka chuning ri bangke nang letum si tame ding ji hai nang nilu lapen la 4 lane alam ke ni letum dele kan ni kali lo Karbiang long Difupen Pradip Rongpha report Northeast Karbi Live. Tam tenuna don thua beta arjoik tha. Kechengsi Inter Club Men's Football Championship angdung kitia jamek kepaman pon. Nijang Karbiang long number kathom Jinthong constituency ka parlo Bajongkiri aklamalong Precheklo Niphai Hiniar ni kechengsi Inter Clubs Men Football Championship angdung kitia jamek kedeng pon. Karbiang long owe kimia tumta kipa prang du nang lang pulotang te ketok kelanga hindat kali kepa thua hin setame ke thek nang ji kenang sot lasi Jinthong constituency local MSC pen kamathapon Jinthong arat owe kimia tumta kipa thua hin chingthurdun ji pupen Jinthong owe kimia tum panong ponsi ke chingsi Inter Club Men's Football Championship biponlo Labang suke pathu pon lake MSC Abhijit Crow apo karlitang Hetsing Crow men pensi bipon lapen labang so Football Championship Jinthong Sports Association atum pensi patra pipon labang so long kaduka ve pen team thongkeban pathudun angdong kitiaja megalong ke pathu pon lalong Ummat FC lapen Amser FC atumsi pathu pon lo lapupu pathu pon pen Ummat atumsi EC Goal pen chepahai pon pen nong e chepon lo Labang soja megalang wal hiaman pen kachitong dun MSC Abhijit Crow Jinthong Mondol President Samson Rongphar VDC Chairman Longki Teron Jinthong Youth Development Committee President Sipson Hanse Kaprek kethika dingatum lapen kaduka ve rongorade tumpen aliralon pidunsi Jaimek Mission pen pachun por Lapen Abhijit Crow Jinthong owe kimiatum kipa prang la antot kalidet nangji pura puthot non kebang jia cheklopen soarlo tum phan to pathu ponji phan Jaimek dengpon thu phitji puta MSC Abhijit Crow pen ningje pon Tama nang to pam made Bajongkiri patlok namano letum Jinthong School station pen apater ki pon labang so Inter Club Men's Football Championship Kibipon Karlitang Ake hai Hetsing tu Letung Matingpon Academy si Rangli Sabaraman Nasi Labangso Kechengsi Inter Club Letung Bipon lo Ake Labangso Inter Club Ake Kedamtang Acik lo Karing ko Ragat Formani si Ben Subon Aklam Mate Umla Kerong si Ben Kondo Hadak Singku Kondo Lapen Kini Album Tibang Adak Bajongkiri tamang si pada kondo katana bangso Inter Club along kaduga we Bajongkiri Club lapen reng sibona Club along tim thomkep mede club thomkep nangjon lo bangso a club along penetum kilang panateng dan hesap panateng mangke Jinthong owe kimietu kaduga we bang haro pora sikep abang pul bangso tournament long participate lo asi Welcome Jinthong Sport Association pen labang so Pos Inter Club Men Football Championship kapachun thongkek abangke welcome bethang phanta kejeru jepiro labang welcome meeting hon local MSC athai adi Pro alang lina kerap dun pen labang so tournament kapachun long lapen labang so tournament long na kerap dun dak team management committee Bajongkiri Club along reng sibona Club along committee antar tum sese hilben ni klopen serupa jerlo lapen ke bantilang porolong bostami nitum CSA kan anso se football lepenon cricket lepenon ba atletic along lepenon
Apang ka patang menji phane tum ses e himpen ana bangke ke tum japon pon Nijang Karbiang long botat lang so Hong Krampen long kirong pi report Nordic Kabilai. Tang depini prime time berta lapuan se kang tonik lo kadu kabi phanta kurwang thu lapen to me thakme.